borok sawo local ni candidate dia Aw lamsago customer service mangjiro ang hanya hai tini paisa paika bogadil disini kengra kamiwo sengoro nukai border amchai yang hingga ke gojo amchai natik jat ketara tini obo ram elka nakalai baro ram tondoni aw jaga tini je ketal candidate hayui tini ketal candidate dan lukurok malanya paima baik kebang ma khatung jak lukurok namu khangka kusung jak ma khang tai candidate malanya pore da hamjak mong tai sibai mong tai khomlari mong no nukha boba hai tong sagre potam nong bisi tai nong ka belai no hamai mari o media sa song no kai deadline no sini je active je buba kar bai tong hojak sini James sir sini Ramchandra garo belai kai kaham kai samung kangan hanai sing belai no kha tong hoglai belai no khap pudai jak ka aw sung nukha thana bisi babo khorcha nong rene ti promotion ni no em suhel deburma em bo busu dorte bi samule boba hai rok calendar tong nai di tabu sana thak hangkai ADC to saimano abo kom khai rang rohorman bagai rajya sarkar singno kisa rang rohma bagai খুবই no kom samung ma khayo taile tau phano sini em sir বহুত samung khaika jabo sport school phaika junal mankha ei jaga kisa rang phaima rok bai lama rok namuri jakha tui rok khai rijakha abon bagai belai no kaham tai tabuk je sini o em katal tabuk je prathik katal phainai bobo tini je sar suhel ni tangbai barano kaham gai tangai kelangan nei sing belai no kha kaham ya tini je kabang ma lukurok khatung mane nukha ketal candidate ni thayui ta takuk jam jaburma tam pok ketar kamang sanong no tini bo je kasar kha je sar suhel ni je tangbai barano norok bai nang no nukuni sajalangai Ramchandra ni ngai ang oro nok bai baksana tongnai ba nok bai baksana sanai hini bo je pok samarok no belai no khapuri ang hambai mari uta mone khaji tabuk to onyo party ta takala biswa belekhane bangkha 2021 sai 2026 obc belekhane kabang ma candidate basajak aro to CPIM arpor congress arpor BJP te tipramata kubuni party rogle buba haitole tongyang elkaro kubuni party sana thak hangge to saimano tabuk to next generation bohai bo tong sini ADC area bobo hai je ADC o tangai budina nang je jem sarno sing tangai budina nang boba gra je sini bagai chaya nang yakai samung tang tong mani je sungkai saimano sung kuri phano hala phaita mai masana hene sini boba gra le asu rang rini malik rang puisa obab kuri rang sakri sa obab kuri bo tini chaya nang yawoi sini do phano thiong na bagai samung khai tong mani bagai sung boba gra non prai no budina hene joto borono asa jakka aw no to tipramata nengi ba tipramata khapuri je tabuk sabu thar kam khai tong ba party ni bukhate ta sung to nai khane salkisa seka haseni CM Dr. Manik Saha samani tongo ADC hapango DDC BJP thagakai ADC hawo joto kubuni bo sungbo tongi manai oborole nisi khana kamone amorole ang khana jak no omorok no hingka ang ekdom no hapuria bino kok hamarok purano hamya hini ang wansugo tei lukurok bo abon saimano je naidi ADC area abo saboni bagi senamjak abo joto no saimano kintu bini aje sama hingga ADC area abo joto ni bagai abo ungmaya abon bagi sing ekdom khakoi jak mane sing betlai sibon ninda khai hota amti hini saman bagai sing bong siksa phano jagare namu singya ba bini kokrok no khana tumu singya amti haika besek boot by apply no hane khakai no Ramchandra gato sing 2021 to bai 16,000 ni bisi bai toplaingo tabo 2026 abon selai tebo active kha tei tebo bisi bai sing toplaingan hini kha khai tongo 12 tarik siri sudu 12 tarik April no simi sina singlai tongo sini lukurok hoi ngai mane boot thangai rinani adinot boot riwoi kathar boot no riwoi 17 tarik result khana thai hangai abo busikai tongthak no busikai abil phulai no abo tebo sawi simaya apti haita kintu walai sublai boyar no sungtuna mu sungya mane kesang tongthotok he tonglai ni bagai sing joto lukuno no kobogo apita sengkisa salkisa sekang khanaka sali sekang or kisa tu BJP kemerang BJP baca tipramata ngani tuflanan bakak thangmani nongo amte rogla boba khai emne to miyawo phaitham ega sinoro to borok ko pinan bagai borok camping thayo plus annoro khai hablanglia rai nogon hapta obono borok khai kaisa borok thawta ang nongni media ni bisingti thana musungo je borok thawo local ni candidate dia ba bayre ni mandai ni
candidate no riwo local khai sini ora Ramchandra khai amti educated borok kri de ebar pora lekha gonang kri de amti rokhni borok question khai nogo nogo pok pilanguta hingke ang abono sanamu sungo joto lukurongno kuno local nei unlocal nei sing saya tini jem sarbo sin tripurani borok no bole sini thui no bole tini o je BJP ni prathik rok no ang abono kaisa sungnan musungo je nung oro pass khai thaka hingkai nung sini tripura sani je man thai dong no sawi di manai no ba je nung je sini tam hinane o roman script tuye sing asik andolon thai tongo boria sini thai tongo ga oboro no bahai kai boria hin thai tongai no nung bahai ka bono logiri abono sungna musungo ta ngai je sini hano thegui na hanai ba ADC area joto no hini thai tongarok amon site tui bahai kai sini o elakani ba kaisa kusu butarok মানে আপনি খটিকটা খাইদি কিজান বাগে जों रां फैसा पाइजानान दिन थांका रां फैसा पाइजामं जों उसे माइनरिटी उनि थांका पिसो होई थांका आमपि नानि ता सांखि आमपि हि आं लुकि रंनो जतन खबना मसुता আজি হামবাইनो दर हामबाय আজি हिंगा तिनि कैंडिडेट बाहान हाय खाना तिरा तिनि अ बॉर्डर ता तिनि सालब्रुम बुट ऑफिस यगमं तिनि सालब्रुम थितारामं तिनि सालफुं अकरा चक्रा ता आम जानि लुकुरक बाय रामचंद्र गाड एरिया नि लुकुरक बाय मालाय मालाय बोसि जरते खाटं मानि कुप्लुंग जा बोसि जरते खाटं जा खादि सिंगर नि केटा कैंडिडेट को खालामनो